Djaweps mainta a sosodé un aksidente basta fuerte entre un Kia Sportage i un Mitsubishi Lancer na Meiveld. E Kia Sportage tabata bayendo direkshon pariba i momento ku tabata yega na e krusada aki a bin topa ku un Mitsubishi Lancer ku konsekuensia a dal den otro i dor di e impakto e Kia Sportage a bai dal den palu di lus ku transformer na dje. Mesora polis i ambulans a presentá na e sitio i aki paramedikonan a brinda asistensia médiko na ámbos partido envolví den e aksidente. Polis a tuma dato di tantu testigo komo tambe esnan envolví. Wilfred van der Biesen, Tele Noticia.